Ашарға бешерҙем дә, хәҙер тағын да барып ҡарайым шул мунсаны. Көн-төнө шул мунсаны тикшерәм, һаман бөтмәйҙәр. Шаяртам, конечно, былай ҙа шәп эшләйҙәр. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Ҡасан мунсаны бөтәһегеҙ? Э? О, ҡарағыҙ, дуҫтар. О, бында уже эләүкә эшләп ҡуйғандар. Ҡарағыҙ, дуҫтар, короче, солан весь әҙер, ана эләүкә бар. Соланда, то есть скамейка. Ишекте ҡуйғандар. Шунан һуң тағы нимә эшләгәндәр икән? Өсәүләп тороп алғандар. Ха, ҡуға булмай аны. Күп ҡалаҡланды. Ҡара, инеп ҡарайым әле нимә эшләгән. Ой, бисмилла, бисмилла. Эй, дуҫтар, һин баҫма. Әй, ул былай ҙа бысраҡ бит уже. Короче, бына дуҫтар, ҡуйғандар эләүкә, был ни, липанан, бына скамейкаһы аҫта бар. Бына бында скамейка. Ну, теге беренсе рәт инде. Әй, әле белмәйем. Беренсе этаж, короче. Дуҫтар, бында ни, эш почти бөткән. Последние штрихи эшләйҙәр. Бына вагон тағылған. Альберт. Альберт. Бына бында ни ҡуйғандар? Ҡуям инде, ҡуям. А? Ҡуям. Ҡуй, конечно. Бик матур булһын инде. Әле генә асып әйттем, ҡалай кәрәк миңә. Эйе! Что тинеме? Бына унда ни ҡуйырға? Нишләп йәбешмәй бына ул? Мин кимәһәм, дуҫтар, ошоно ҡуйырға уйламайҙар ине. Бына бит бит ҡарағыҙ, һабаҡтар күренеп тора, бына. Шуны ҡаплар кәрәк, шул матур булһын өсөн. Теге өйҙәге һымаҡ. А? Точно? Ну, хәҙер моны ҡуям. Юҡ, бына бында ла бит һалаһыңдыр. Ай, тимем бит. Ну, просто матур булһын тип тырышам да. Ҡара, ҡарайым әле скамейка. Ҡарағыҙ, дуҫтар, короче, бында оҫта. Место. Не, бында һыймай бында. Нишләп син мине янда бер син генә утырып юнаһың инде? Бына ҡара, һәр мин ултырам, минең даже күтем дә һыймай. Мин ҡарап тотоп алам. Бына сыймай һин. Оҫта. Мин ҡарап тотоп. А? Мин ҡарап тотоп алам. Кәрәкмәй, нормальный ул сыйыла бит. Оҫта, был вообще тар ҙа һуң, Альберт. Окей. Последний магазинда юҡ иң аҙаҡларын алып килдем уже нине. Ну, шуға шулай тип әйт, ҡара хитрый булмаған да, шуға тотҡан да, ошолай узкий эшләгән дә ҡуйған. Бында вообще ҙур күтле кеше киһә ултыра ла алмай инде бында. Ҙур күтлеләр, нисә Эйе. Башҡа бер магазинда юҡ ине что ли? Барыһын Уфаға барып йөрөйм. Ну, Иглиндә магазиндар күп тә. Юҡ магазиндарҙа. Ну, был бигерәк узкий булған да һуң, Альберт. Етә уны етмәймен, шуны тартып сығарайыҡ былайыраҡ. Ну, әҙерәк кенә, мне кажется, тартып сығарыр Ну, кәрәк. сығарырмын, сығарырмын. Былай вообще бигерәк узкий ҙа һуң. Был теге детский садиктағы скамейка һымаҡ, ҡара. Булғаны малай тартып сығарырмын. Әҙ генә тартып сығар, был бигерәк вообще. Аллилуйя, аллилуйя, Алла шөкөр, Альберт эшләп ҡуйған раковина. А, ҡарағыҙ. Наконец-то йыйып ҡуйған раковинаны. Бына ошондай уҫтаптай ҙур раковина алдыҡ. Был теге ни һымаҡ, ванная һымаҡ. Бында төшөп йыуынһаң да була. Шунан һуң бына ҡарағыҙ, ошолай тартмалары бар. Бына специальный ошолай күрәһегеҙ, даже бысырға ла кәрәкмәй. Леруа ла шулай һатыла. Бына икенсе полкаһы. Бына вместительный, вообще аппаҡ төҫтә, ошолай матур, шикарный вообще миңә оҡшай. Ана даже берәү ошолай ҙа күрһәтә, точно шулай. Наконец-то беҙ хәҙер йыуынасаҡбыҙ. Бында туалетта, кухняла түгел. Короче, мин тышҡа сыҡҡайным, представляете, мы уже забор ҡуйып та яталар. Ана, ҡарағыҙ. О, ана беҙҙең забор буласаҡ. Алла бирһә. Эй, уңғандар ҙа инде дөбөр шатыр заборҙа эшләп яталар. Ой, ой, ой. О, бына. Быз-мыз и готов забор. Evet, Альберт. Шулай итеп бызылдығы сыға ла. Саморездар менән. Саморез бар әле, Альберт? И ана. А машина, ни, ҡапҡа юҡ что ли беҙҙең? Машина индерергә ҡапҡа юҡ что ли беҙҙең? Юҡ. Нимә эшләп? Ниңә кәрәк ул? А? Ниңә кәрәк ул? Оҫта, шунан һуң огородыңа трактор кертәм тиһәң, Ну, түгел. временно нәмә мин һиңә ҡапҡа эшләйем ни быйыл? А, ладно, шулай тип әйтәм, нимә кәрәк тигәс аптырам. Беләйем мин һиңә рәйс сапар итәм. Ишетмәнем мин, әйткәнеңде. Пока что ошолай временный забор ҡуйып торабыҙ. Аҙаҡ мин кисә әйттем, ошонда була столбиктар из кирпича. И теге яҡ ситтә лә. Беҙ специально бейек забор эшләнек, чтобы беҙ күренеп йөрөмәһен. Чтоб күршеләр за нами не следили. Дуҫтар, мунсаны эшләп бөттөләр. Хәҙер беҙ йыйыштырабыҙ. Альберт ана яғып ебәрҙе печка. О, дөрҙәп янып китте. Чтобы йылыла йыйыштырырға. Йыйыштырып бөткәс, Алла бирһә, һеҙгә күрһәтәм. Но, блин, беләһегеҙме, ниндәй проблема булды печка менән. Оказывается, Альберт, нимәкәй булды әле? Әйҙә. Багы дөрөҫ түгел. Багы тап килмәй печкаға, әбет. Оказывается, беҙ яңылыш. Беҙ яңылыш. Ә, юҡ, беҙ түгел. Печканы эшләгән кеше, инәң башы, бакты ҙурыраҡ размер беҙгә биргән. И ул печкаға тап килмәне. Представляете ме? И хәҙер шуның арҡаһында, ә беҙ бөгөн мунса төшөрөргә тип сыҙай алмай йөрөгән кешеләр иртәгә генә бакты алмаштыра. Бына ошонда торорға тейеш ине бит инде бак. Ул ҙур размер булған. Пришлось беҙгә теге бакты кире апарып бирергә, ә яңы бакты иртәгә генә эшләп бирәм тине.